Bore da Disgyblion Soar a sut ydych chi? Gobeithio'ch bod chi'n cadw'n ddiogel ac yn saff. Rydw i'n gweld eich eisiau chi'n fawr iawn a gobeithio gweld chi'n fuan. Mae'r penwythnos wedi bod, gobeithio i chi gael penwythnos hyfryd gyda'ch teulu. Felly, pwy sydd yn barod am weithgareddau newydd ar gyfer yr wythnos? Rydw i a Miss Davies wedi bod yn brysur iawn yn cynllunio gweithgareddau ar eich cyfer yn deillio allan o'r stori Surprise Handa. Eich tasg ar gyfer iaith yr wythnos yma ydy mynd ati i greu map stori o'r stori Surprise Handa. Beth am ail ddarllen y stori? Rydym wedi cynnwys templed map stori a mat geiriau i fod yn gymorth i chi. Gallwch ddefnyddio lluniau, geiriau a brawddegau yn eich map stori. Mathemateg. Rydym ni eisiau i chi gasglu data drwy ofyn teulu a ffrindiau, drwy alwad ffôn yn unig, beth ydy eu hoff ffrwyth nhw. Unwaith ydych chi wedi casglu'r wybodaeth, cofnodwch eich wybodaeth mewn graff bloc. Rydym wedi cynnwys papur sgwariau ar gyfer hyn. Cofiwch i labelu eich graff yn gywir. Ac unwaith ydych chi wedi gorffen cwblhau eich graff, ewch ati i drafod a ddadansoddi'r graff. Enghraifft, pa ffrwyth oedd y mwyaf poblogaidd, y lleia poblogaidd, oedd yna unrhyw ffrwythau, oedd yn gyfartal o ran rhif, sawl person eithaf chi ofyn i. Mae yna daflen wedi cael ei baratoi i chi i gynnwys y gwybodaeth yma. Mae'r dasg cymhwysedd digidol yn arwain ymlaen o'r dasg fathemateg o greu graff bloc. Unwaith i chi gwblhau y graff bloc ar y papur sgwariau, ewch ati i greu eich graff gan ddefnyddio rhaglen Just Too Easy ar rhaglen hwb. Mewn gofnodwch eich manylion i raglen hwb a dilynwch y camau dyn ni wedi roi ar y mat dysgu i chi fedru gwblhau y dasg yma. Iechyd a lles. Mae yna lot o gerdded yn digwydd yn y stori Surprise Handa a dyma beth dyn ni eisiau chi i'w wneud. Rydyn ni eisiau chi gerdded o amgylch eich gardd, ond sawl gwaith ydych chi'n gallu gwneud hyn mewn munud? Beth am ofyn i aelodau o'r teulu i gymryd rhan gyda chi yn y weithgaredd? Beth am drio amcangyfri i ddechrau? Sawl gwaith rwy'n gallu cerdded o amgylch yr ardd mewn munud? Cofnodwch eich gwybodaeth a'r canlyniadau mewn tabl dyn ni wedi greu ar daflen yn barod i chi. Pob lwc i chi. Deneithiau. Faint ydych chi'n ei wybod am Affrica? Eich tasg chi ydy chwilio gwybodaeth drwy ddefnyddio'r we, atlasau a llyfrau gwybodaeth i greu ffeil ffeithiau diddorol am Affrica. Rydym yn chwilio am ffeithiau fel poblogaeth, iaith, y mynydd uchaf, prif ddinas. Rydym wedi cynnwys taflen yn barod, pob croeso i chi lenwi honno fewn, neu mae croeso i chi fynd ati i greu ffeil ffeithiau eich hunan o Affrica. Mae llawer o wybodaeth pwysig iawn i gael am Affrica. Gwyddoniaeth a thechnoleg. Yn y stori, rydym yn dod ar draws llawer o ffrwythau lliwgar a iachus. Eich tasg chi ydy i fynd ar helfa amgylch y cegin i chwilio am amrywiaeth o fwyd. Unwaith ydych chi wedi casglu amrywiaeth o fwyd, ewch ati i ddidoli y bwydydd mewn i ddau grŵp, sef bwydydd iach a bwydydd sydd ddim yn iach. Unwaith ydych chi wedi gorffen didoli y bwydydd, ewch ati i ysgrifennu rhestr ar gyfer y ddau grŵp neu tynnwch lun i ddangos eich gwaith. Celfyddydau mynygiannol. Rydym ni eisiau chi astudio cerddoriaeth yr wythnos yma, cerddoriaeth traddodiadol Affrica. Cliciwch ar y linc dyn ni wedi rhoi a gwrandewch i'r cerddoriaeth hyfryd yma. Sut mae'r cerddoriaeth yma'n gwneud i chi deimlo? Pa offerynnau chi'n meddwl sydd yn cael ei chwarae?
Pa gysgodion anifeiliaid ydych chi yn ei weld pan yn gwylio'r clip cerddoriaeth? Mae cerddoriaeth yn rhan bwysig iawn o ddiwylliant Affrica. Mwynhewch! Ac i orffen, geiriau'r wythnos. Wythnos yma, rydyn ni eisiau rhoi y her o ffurfio'r geiriau drwy ddefnyddio brwsh, paent a dŵr. Ac yna mynd ati i ysgrifennu brawddegau diddorol yn cynnwys y geiriau yma. Pob lwc i chi, rydw i a Miss Davies yn edrych ymlaen i dderbyn eich gwaith. Hwyl fawr!